Ay, masaya po tayong lahat. Merry Christmas po mula po sa MSWT. Damsu and Metro. loaded na dito sa sunod. Magkapil na po Kahapon, sa sinigang diri aircon supply sa sunod kay Metro. Jesus name. Karoon, reklamo na ito. Ako dapat isudlan, guys. Okay, so enough po na. Katalawan, hindi mo na kanta. Ganahay, big. Lango ko, sunod, pinito. Hey, guys. Hello, guys. Welcome to Cueva. Welcome to the paradise. Jesus name. May libre, baligya dyan na siya. Mahatan na. Yun, mga libre na siya. No, wow. Murag, nagsugod na ang baryo sa kainit. Nabigyan na yung kinde. Ay, pamalik po kinde, para na sila halin. Sa Maribo, diretso tani pa yung dito sa Christmas ka na ko. Ay, dili, ay. Naman na exit dito. Wala. Pwede ka naman sa taas. Wala minit. Ayun lagi dito kay Ay, dili lang tataman. Murag, tama na. Pero nagahan ko dito. Dili lang kainit man. Ito na mi, balik na mi. Ay, sa sige. Wala na to sa barko. Ika, kuwan ba din mo? Pwede mo na ako sa paglaan. Dili lang sige ka. Wala sa peso. Ay, lagir. Uy, welcome to the paradise. Pasok, no? Hello. Nalagang nito guys. Agay sumabawalan din mo. Kaya nalagan. Bakit ang mga nalagan? Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell time, jingle bell time. Dancing and prancing, jingle bells swing in the frosty air. Right time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time, it's the right time. Go riding in one horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and mingle in the jingling feet. That's the jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time in the jingle bell time. Dancing and dancing in the jingle bell square. In the frosty air.